Cos'è? Pie. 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 Nei, þú sé að scalability er hérna, ef fann mér þetta, scalability is a type of duplicating system. Það er einlegin til að gera það. Þannig að þetta er eindar rétt. Sko. Þannig að við gerum það, bara tökum kerfið og duplikera það. Svo duplikera það aftur til að scalability er fengið þannig. Hins vegar er þetta að gera miklu flóknar scalability. Þetta er kallað svona X scalability. Þá bara bætur við hérna, tekum kerfið, allt upp nýtt. Web servers can be used as application servers. Nú ég ekki búin að tala mikið hvað þetta er, en þetta er rétt. Það er það sem við gerum. Þegar þið application server, skilgreining á application server er eitthvað sem keyrir annað forrit. Web þjónar gera það. Layers can not be on separate machines. Það er rétt. Það er þá bara eitt eftir. Versioning er alltaf vandamál. Það er líka vandamál í dag, það er vandamál í apps, það er alltaf einhver challenge. Þannig að þú losnar aldrei versioning. Það er hægt að sjá það, það er hægt að finna leiðir til að gera það, en það var mjög slæmt í client server módulinu og það er ennþá vandamál. Það er challenge alltaf. Þannig að þetta var það sem var rétt. Ok, örstutn, og nú ætlum ég að hérna fara svolítið svona hrætti, við möttu að fara yfir þetta aftur. Að búa til svona tölvukerfi eins og við erum fara að gera er rosalega erfitt. Það er engin shortcut í þessu, það er ekkert silver bullet sem kemur og hjálpar okkur við þetta. Sem betur fyrir þá höfum við ákveðin svona tæki. Þetta er það sem við ætlum að nota til þess að búa til. Við höfum, hérna, já, förum við þetta hvert og eitt. Byrjum á hlutbundin forrit. Ok, þetta er fullt af forritunarmálum sem eru ekki hlutbundin. Þau eru mjög góðið þeir sem við gera. Almennt sé, þá eru hlutbundin forrit besta leiðin til þess að búa til almennan hugbúnað. Gallin er eins og sá að við, og við ætlum að tala um þetta næst, gallin er eins og sá að við erum ekki að nota kraftin í polymorfisman og allt þetta dót. Það er sem alltaf ég að tala um þetta. Með tvö kvótina, object-oriented design is more important than specific technologies such as Java J2EE sem er eitthvað Java dót. We should try avoiding letting technology choices such as Java 2EE constrain our ability to use true object-oriented design. Þetta er lykilatriði. Við hefum að nota hlutbundna forritin. Ekki eitthvað Java dót eða Microsoft dót eða hvað er. Ekki tækni, heldur hlutbundin forrit. Og dóminið á alltaf að vera þannig að það bara keyri hvað sem er. Á þess að sé eitthvað til staðar. Einn félagi minn sem er einn af fyrstu mönnunum sem er reyðan til betur á sínum tíma, hann sagði ef að hönnun er góð þá séð ekki kóða. Og það er alveg rétt, þess að kóðin hann hverfur einhvern veginn. Og við myndum að sjá þetta næst því fyrir yfir þetta. Arkitektur, building blocks, þetta er vision, structure, þetta tala ég um næst. Svona hvernig brýtur þetta niður í arkitekt í mismunandi hérna, einingar. Design patterns, það er heitt fyrirlestur þetta. Þetta eru almennar lausnir á vandamálum sem koma alltaf fyrir aftur og aftur. Hvernig les ég úr gagnagrunni? Hve oft hafa menn gert þetta? Hvaða lausnir eru þá til? Og patterns eru það sem við höfum við vopnabúrun okkar. Þetta byrjaði með þessari bók þarna, þannig að það er heitt fyrirlestur þetta. Síðan er það middleware. Þetta er grunnhugbúna. Þetta eru databasar. Þetta er svona þessi tækning. Þannig er tækning komin. Þetta er pípulagningakerfið. Þetta er þessi þarf til þess að víra drasli saman. Databasin er ekta svona middleware. Message bus, það er annað. Bara ég sendi skilabóðin á message button. Allir hinir geta sótt þetta message. Þetta er eitthvað middleware og maður á ekki að búa til middleware sjálfur. Og að kaupa eða fá það, downloada. Mjög low level, horizontal. Leysir öll vandamál. Og þú getur verið með database í tryggingafræðum, heilsugæslu, bílasölum. Það er alltaf database. Horizontal. Vertical er þegar það er ákveðin business vandamál. Rammar, við ætlum að aðeins að skoða ramma, ég ætla að búa til ramma með ykkur. Rammar er bara þá tekið svona, þetta er svona allir goodies-klasarnir mínir sem ég get notað aftur og aftur. Ég býtir svona klasa í kringum hlutina sem ég er að gera. Og til þess að gera þetta þá þurfti að hafa erðir, fyrirbærsmyndir, immersion og control interface, alls konar svona hluti sem við höfum, förum yfir þetta. Þannig að þetta er það sem við höfum sem svona hjálpar okkur í þessu. Enn eitt quiz.
Which of the following statements is not true? A. Design patterns are solutions to common problems. B. Object-oriented programming is good for general problems. Frameworks are used to increase productivity. Middleware can solve business-related problems. D. Middleware er akkurat ekki til að leysa business-specific problems. Horizontal. En allt þetta er. Design patterns eru lausnir á almenn vandamálum. Object-oriented programming er gott til general problems. Og svo rönnum forðumál sem eru góð fyrir eitthvað sérstætt. Ok, en það er eitt sem ég vil hérna benda á svona árum við hefjum leik. Það er að þetta er hérna, allt sem ég að segja hérna, það svona, það já, þetta eru góð heilræði. En það er eitt sem þið þurfum að hafa í huga, það er engin svona svarveg. Það fullt af valkostum að núti, það fullt af réttum hlutum til að gera. En það sem ég ætla að tala um í vetur, það er eitthvað sem á að hjálpa ykkur að hugsa og taka ykkur eigin ákvarðanir og svo framvegis. Og ég mun vera harður á því að þið takið til að byrja með mínar ákvarðanir og svo það eitthvað sem að þið haldið áfram með. Þetta er Martin Fowler sem legend í þessu svona enterprise heimi. Hérðu, þá þetta búið.